Tini sini bubagara dabi mumbai tai tidul mumbai mungya kami arbi blok bai khorja montang parawo sini takukni nok thanai 1 tariko kami thangka abon bagai jeng sini kisa je chukmani bono jeng chuba phaikya tei bini o je nok kham thangmani bin nogo joto manai no tongo ri tongo mai tongo tei bin document rok bin rang rok joto no kham thangba kya hini jeng khna phaikya ambagai jeng joto pare chini je Tripura mothani wngoi jeng tini oro joto no phai kisa chuba chu ri phaikya takukno hambai Hambai ang oro montang ni doko ani bung lalkrasmi monsom ani nok kham thangoi tini Tripura mothani ongoi ano chuba churi phaimani ko je mairong thok ro joto no ri phaio phai je jinis ani nogo tongmani rang je solar ri chum joto no khampai thangkha khai borok no tini mairong rok thok rok je ani nokhungo chukma jat ano ri phaimani onek borok no mane ang khakchangkha boroni sago Hambai जों दिनै मंगिया गामि आरदि ब्लक नि बिसिंगो खबजाक नुनासरा एडिसि विलेज दत्तमल समपाराव चिनि Tripura mothani wngoi tai bubagirani nahar mungbai chini lai thanai 1 tarik budbar ni dino chini takhu khoroksa belai bigira khangra bini nok iko nugui tongmaina mane ajomsa hor nangoi bini nok emon ke khambai thangka jemon hugni mai hingangkai nini je nokni manui tongmani nini gas solar hoite joto khambai ekdom botabo bipoto ongoi tongo aboni bagai chini Tripura motha khanaoi जों je chini iko o jaga phaimanjak phaijak chini district committee ni vice president chini borom gonang mojang bk molsom taibo chini o tinini je chobam jaga phaimanjak phaijak chini khwai district yakhaiba YDF district ni working president takuk borom gonang gurop taibo chini o panda phaimanjak phaijak chini buma bodol yakhaiba buri bodol ni wngoi chini bukhukjuk tapasiri dev Burma taibo chini oro holodia bisini chairman rok tikarama bisini chairman rok joto manjak phaijak hingangkai chini naharmung obono bubagirani je jagao chogya jagao nini bial klai tongphuru kwrui bigirano nainani bagui chini bubagirani naharmung obono hingkai chini Tripura mothani wngoi je jeng mansak tini bono jeng o jagao kisatia mairung maikha nini dal thok je mantui chengri phaikya tai boskango jeng obo haino taibo chini je Tripura sa je bising basang tongnai je kwrui bingra khangra rok no jeng taibo saitoknai tini Tripura mothani wngoi hingangkai bini o jaga sudu mai simi yakhokni mai to khamkano haipano aboni bisingo bini rang bo sawo 20,000 bo khamka tai bebakno ri chum kono mungsapano kwrui sudu kam tongmani asukno oboni bagai chini i Tripura hasteni chini Tripura sa bokung bararokno chini kobongmung जों एक्सले takuktai bukhukjang जों sudu hamjakmani tui taisubamani tui bo जों thamjakni mano chini bubagirani naharmung obono ebong जों bwskang digi जों taibo bo jaga kwrui tong bo jaga bigira khangra bipod klaijak tong obono जों naitugui tongo haipano chini thenebo kwrui जों hoito jesukmani thene 20 taka 30 taka obo haikai जों thumbuino kaisa nogo chobalai tonglaio।